Цхьа хаттар дара-кх сан. ХӀокху Дишни веднара вахархо ву со. ХӀокху улица Динаева аьлла некъ бу тхан кхузахь. Кху жагӀа боьхкина а, цхьацца хӀуманаш леладора, цхьацца бахьанаш дора оха. ТӀаккха хӀинца хӀокху асфальт хир барий те тхуна аьлла, и хаттар дара тхан, асфальт безар тхуна аьлла. Эфирехь хенахь обращение деза. Уггар вай паччахьна а, хӀокху юкъахь хӀокху балхара, хӀокху асфальт беш къамел хьаьжча а, Дела реза хуьлда, реза хила ала деза суна. Доккха гӀуллакх ду хӀокху. Массеран цӀарах Дела реза хуьлда. Алхьамдулиллах, мел хаза некъ хилча бала тхан гаш. ХӀинца очередной дӀабоьдуш рогӀехь некъ бу вай, Дишни ведна. Динаева улица чекхбаьлла хьарбаш. Иштта метте. ХӀинца догӀуге аса даккхар цхьа 50-60 метр йисана. Даккхар чекхбаьлла. ДаккхӀа дехьа гӀор чекхбаьлла, хьастам аллара. ХӀинца метте йисана хьарбаш. ХӀинца кхера поворотера ваха 450 метр хьарбисана. ХӀокхунна дакъа лоцуш вайга хьаделла 80 тысяч ахча ду. ТӀаккха догӀу юкъ болчаьрга хӀинца къамел дина хьан вочу жим-жимна, мел тохийна ницкъ хочург дичи, биллар хьовсар дара вай аьлла догӀна. ХӀинца хӀокхе догӀна, хьан 450 метров билуш вайн накъостал хилчи, полностью даххайна юкъа чоккха чекхдолу вайн. ТӀаккха почти довлий дӀадолу кхуш иштта меттигара. Алхьамдулиллах, хаза гӀуллакх ду, массо а меттиг дӀадоьдуш ма ду. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь диканца бекхам бойла хьан, мила бахьа некъаш вайн дахкаш хӀокху гӀуьрта муьттуш меттехь. ГӀо деш болчу, накъостал деш болчу Дала дуьне а мерш дойла.